Үтүө күн буоллун, күндү доҕоттор! Сүрэх тэбэрин тухары киһи биирдэ олорор. Сарсын да күн үүнүө. Барымаҥ да кубалар, дьону үөрдэ сылдьаары, диэн саха народнай суруйааччыта Сафрон Данилов айымньылара дьиҥнээх олоҕу көрдөрөр, ааҕааччыны сырдыкка, кэрэҕэ сирдиир, олоҕу таптыырга, туох аналлаах бу олоххо кэлбиппитин толкуйдатар чахчы да талааннаах айымньылара олох дьиҥин, кырдьыгын, аналын, тапталын көрдөрөр буолан биһигини кытта күн бүгүҥҥэ диэри бииргэ сылдьаллар. Бу ый 19 күнүгэр саха народнай суруйааччыта, РСФСР Горькай аатынан литературнай бириэмийэтин лауреата, Российскай Федерация культуратын үтүөлээх үлэһитэ, хас да орден кавалера, Саха комсомолун бириэмийэтин лауреата, саха народнай поэта Семен Данилов бииргэ төрөөбүт быраата Сафрон Петрович Данилов төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтиибит. Онон дьэ күндү доҕоттор, биһиги бүгүҥҥү биэриибитин Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгиттэн Сардаана Корякина толоруутугар Сафрон Данилов тылларыгар «Доҕоруом дуораччы ыллыкка» диэн саҕалаатыбыт. Билигин ыалдьыттарбын кытта билиһиннэрэбин. Рустам Николаевич Каженкин, Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ, поэт. Үтүө күнүнэн. Егоров Анатолий, Дьиикимдэ орто оскуолатын үөрэнээччитэ. Үтүө күнүнэн. Егоров Артур Николаевич, Мытаах нэһилиэгин музей галереятын дириэктэрэ. Үтүө күнүнэн. Сардана Степановна Стручкова, Горнай улууһун муниципальнай оройуонун баһылыгы бастакы солбуйааччыта. Үтүө күнүнэн. Иван Егорович Петров, Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгин баһылыга. Дорооболоруҥ. Наталья Ивановна Харлампьева, саха народная поэта, Саха сирин суруйааччыларын союһун председателэ, Российскай Федерация культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Үтүө күнүнэн. Вера Сафроновна Данилова, физико-математическай наука кандидата, философскай наука доктора, СВФУ профессора Сафрон Петрович Кыыһа. Үтүө күнүнэн. Маннык талааннаах Сафрон уонна Семен Даниловтар хайдах курдук кэрэ дойдуга төрөөбүттэрэ буолуой диэн хайаан даҕаны ыйытыктаах олорор буолуохтаах, толкуйдуу олорор буолуохтаах. Хайдах курдук кэрэ дойдуну Мытаах кэпсээр этэ? Мытаах нэһилиэгэ уруккута Арҕаа Хаҥалас биир кытыы нэһилиэгэ буолар. Ол курдук биһиги биир дойдулаахтарбыт саха народнай поэта Семен Петрович Данилов уонна саха народнай суруйааччыта Софрон Петрович төрөөбүт алаастара Мытаах нэһилиэгиттэн 5 километрдээх Бор диэн алааска кинилэр төрөөн үөскээн улааппыттара. Маны таһынан оттон биһи нэһилиэкпитигэр РСФСР народнай худуоһунньуга Афанасий Николаевич Осипов төрөөбүтэ. Саха Республикатын народнай артыыската Мария Ивановна Барламова уонна эмиэ Саха Республикатын народнай артыыската Раиса Яковлевна Захарова төрөөн үөскээн ааспыт үтүө дойдулара буолар. Оттон биһи нэһилиэкпит оччотооҕуга этэн аһарбытым курдук Арҕаа Хаҥалас кытыы нэһилиэгэ буолбутун да иһин сүрдээх бу өрүстэн Бүлүү суола трасса кытыыта буолан буолуо уонна оттон сирэ-уота булда-аһа оччотооҕу кэмҥэ саха дьоно төрөөн-үөскээн олороллоругар биир кэрэ-бэлиэ миэстэннэн буолар. Ону сэргэ оттон биһиги бэйэбит Маатта үрэхпит, Сиинэ эбэбит бу ырыаҕа ылламмыт дойду буоларын быһыытынан кинилэр кэрэ айылҕалара хайаатар даҕаны бу сүдү дьоннорбут хоһуйалларыгар кинилэр бу төрүт төрөөбүт-үөскээбит айылҕаларын булдун-алдын Саха сирин кытта ситимнииллэригэр кыаҕы биэрбиттэрэ буолуо диэн биир бэйэм толкуйдуубун. Мытаах нэһилиэгэ Дьокуускай куораттан 205 километр, оройуоммут кииниттэн 25 километр, билиҥҥи кэмҥэ үчүгэй суоллаах-иистээх, дьон-сэргэ сөбүлээн олохсуйар уонна олохсуйуо да диэн эрэнэбит. Арааһа, көрөөччүлэрбит даҕаны билэр буолуохтаахтар хайдах курдук кэрэ дойдутун бу Горнай улууһа, Мытаах нэһилиэгэ. Софрон Петрович Данилов бу суруйааччы быһыытынан билэр, сөбүлүүр романнарбытын эрэ буолбакка, кини поэт быһыытынан Айымньылаах үлэтин саҕалаабыта диитини Наталья Ивановна ордук үчүгэйдик арыйан кэпсиэ дии саныыбын. Ото Софрон Петрович саха литературатыгар хаалларбыт суолун ииһин туһунан биһиги литературоведтарбыт элбэхтик хуруйан тураллар. Ол курдук Дора Егоровна Васильева кини үгүс романнарын чинчийэн, ис тутулун барытын ырытан элбэх кинигэлэри хуруйбута. Онтон дьиктитэ диэн баар бу Софрон Петрович литератураҕа киирэригэр кини бастакы бэчээттэммит айымньыта хоһоон. Онтон кини кэлин саха литературатын бэйэтин сэһэннэринэн уонна романнарынан аатырдыбыта. Онтон кини убайа Семен Петрович Данилов бастакы кинигэтэ кэпсээннэр. Онтон биһи кинини бүтүн Советскай Союзка аан дойдуга да биллибит улахан поэт быһыытынан ылынабыт. Онон ити дьикти жанрга уларыйыы эмиэ бэйэтэ төрдүлээх буолуо дии саныыбын мин. Тоҕо диэтэххэ кинилэр төрөөн үөскээн тахсыбыт дойдулара, эйгэлэрэ барыта кинилэри олус болҕомтолоох, олус дьон кыһалҕатыгар, дьон олоҕор кыһамньылаах буолары уопсайынан кинилэртэн эрээрэ. Ону кинилэр майгылара баҕар тус-туспа буолан буолуо Софрон Петрович ордук аа-дьуо көрүүлээх уонна соҕотоҕун бэйэтэ олорон эрэн ол көрүүтүн тиһэр толкуйдаах киһи буоллаҕына Семен Петрович арый да поэт быһыытынан романтичнай, арый үрдүк холобура көтүүлээх киһи буолуон сөп. Ол иһин биирдэрэ поэзияҕа, биирдэрэ прозаҕа ити курдук көһөн хаалбыттара буолуо дии саныыбын. Софрон Петрович үлэлэрин туһунан этэр буоллахха, кини курдук элбэх романы суруйбут биһиги литературабытыгар арааһа атын суруйааччы суох да быһыылаах. Кини бастакы романа «Сүрэх тэбэрин тухары» роман бу 5-6 сылларга саха интеллигенцията хайдах олорбутун, били дьэ пресловутай хрущевскай оттепель саҕана бу дьоннор хайдах толкуйдаах, хайдах өйдөөх санаалаах эбиттерин көрдөрөр роман. Бастакы психологическай хабааннаах роман диэн этиэххэ дөһөп. Онно күн бүгүн бу кинигэни ылан ааҕар күннээх да буоллаххына, бу геройдарыгар эн хайдах эрэ сүрэхтиин быардын ылынан, сыстан, кинилэри дириҥник билэр киһин курдук холобура ылынаҕын. Ол Алааһап да буоллун, Надежда да буоллун. Инньэ гынан Софрон Петрович ити хардыыны оҥорбута ол кэнниттэн атын суруйааччылар тахсалларыгар, атын суруйааччылар бу маннык таһымнаах үлэлииллэригэр суолу аһан биэрбитэ диэн мин холобура бэйэм толкуйдуубун. Софрон Петрович саха омугун духовнай лидерин быһыытынан биһикини саналыах тустаахпыт. Ол курдук омук ыгыллар санаата муунтуйар кэмигэр кини сөптөөх тылы булан этэр, уонна хаһан баҕарар норуотун көмүскэһэр чахчы народнай суруйааччы этэ. Я вам прямо скажу, таких писателей, как Кулаковский, Софронов, Неустроев, у многих народов не было до революции. Вот мне говорил Владимир Соловухин, переводивший Кулаковского. Он переводил с многих языков. Он знаком со многими литературами. Он просто удивлялся, как мог родиться такой поэт дореволюционной России, у которой не было традиции литературной. 1986 сыллаахха буолбут студеннары буруйдуур дьыалаҕа хайдахтаах курдук турунан көмүскэспитин биһи бэккэ өйдүүбүт. Ол хаҥана бу националистическай хабааннаах түбэлтэ буолла диэн соҕуруттан сүрдээх элбэх комиссия кэлэн үлэлээбитэ. Онно кинилэри биирдии-биирдии ыҥыра-ыҥыра эппиэттэппиттэрэ. Онтон партия обкомун пленума буолбута. Ол онно Софрон Петрович соҕотоҕун кэриэтэ трибунаҕа тахсан туран бу биһиги ыччаппытын маннык дьыалаҕа буруйдуурбут табыллыбат диэн тыл этэн эрдэҕинэ кинини трибунаттан үүрэн түһэрбиттэрэ. Ол чахчы баар дьыала этэ. Уонна кини 70 сааһын туолар бэсилиэнэ юбилейа эбит. Ол юбилейыгар юбилейын иннинэ мин Саха сирэ хаһыакка үлэлии олорон кини статьятын таһаарбыппыт. Онно кыра киирии тыл суруйбутум ити туһунан ахтан. Ону Софрон Петрович миэхэ телефоннаабыта харсыныгар хаһыат тахсыбыт күнүгэр уонна кини ити курдук үөрбүтүн, кини ити курдук көтөҕүллүбүтүн мин ол иннинэ да, ол кэнниттэн да көрбөтөҕүм. Мин бүтэйдии хэрэйэбин ити тыллары арааһа эн суруйдаҕыҥ буолуо. Көрөр мин бүгүн итини ааҕан бараммын олус да үөрдүм. Бу норуотум миигин сөпкө өйдүүр уонна сыаналыыр эбит диэн эппитэ. Биографиятын холобура хасыһан көрөр буоллахха, кини уот сэрии кыттыылааҕа буолбатах. Ыҥырыллар төрдүн биир сыллаахха хаамай ыарахан кэмҥэ Новосибирскайга тиийэр, онтон кини Бийскайга военнай училищеҕа ыыталлар, онтон аны Новосибирскайга военнай завод тутуутугар ыыталлар, онтон эмиэ военнай училищеҕа ыыталлар. Ол тухары кини доруобуйата улаханнык айгырыыр. Ити «Санаам туймуулара» диэн кинигэтигэр онно кэпсээнэ баар ээ. Олох букатын быстан, эстэн, аччыктаан олордоҕуна биир нуучча дьахтара бөх быраҕа уу тоҕо тахсыбытыгар онно хортуоппуй хаҕын киниэхэ биэрбитин туһунан суруйбута баар. Инньэ гынан ол курдук ыараханнык кини ити балтараа икки сыл курдук сылдьан баран өссө аара Өлүөхүмэҕэ кыайан барар көлөтө да суох, хаччыта да суох, аһа да суох, ол иһин Өлүөхүмэҕэ учууталлыы хаалар кыра дэриэбинэҕэ. Онтон эмиэ хаҥаттан ыҥыран ылаллар кинини, эмиэ повестка тиийэн кэлэр. Ол онно дьэ көрөннөр демобилизациялыыллар. Ити сыллар усталарыгар дьэ бу ийэтэ, аҕата, убайа Үрдээҕин эрэйи-муҥу көрөллөр. Ханна тиийбитэ, хайдах буолбута олох биллибэт. Ону кини букатын сыккырыыр тыына дойдутугар төннөр. Ол кэмҥэ кини ити эрэйи-муҥу ааспыт кэмигэр тугу толкуйдаабыта, хайдах тыыннаах хаалбыта, кини характерын, кини майгытын хатарбыт буолуохтаах. Ол иһин кини ити курдук улахан далааһыннаах, улахан кыахтаах суруйааччы буолбута буолуо диэммин мин ити биографиятын хос ааҕан бараммын тутус бэйэм санаам оннук. Софрон Петрович Химбир Семен Петрович курдук кини кэнниттэн кимнээх кэлэн иһэллэрин улаханнык сэргиир, биһигини тон биир өттүттэн маанылыыр, биир өттүттэн хороҕор туох эрэ сыһа-халты дайбааһыннаах буоллахпытына биһиэхэ этэр идэлээх этэ. Онно олох сыыспатах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, хайа эрэ интервьютугар кини саха хаһыатыгар биэрбит интервьютугар эппит этэ. Саха литературатын инникитэ бу Николай Лугинов, Баһылай Харысхал, Наталья Харлампьева илиилэригэр диэн. Оттон билигин биһи бэйэбит сэттэ уоммутун туолбут дьоммут, туолан эрэр дьоммут уонна чахчы сыыспатах эбит биһиги бэйэбитин оннук талааннаах, оннук кыахтаах дьоммут диэн этинэр кыахпыт суох гынан баран, саха литературатын инникитин ырыҥалаан көрөр уонна ону тэнитэ тэрийэ сатыыр дьон буоллубут диэн толкуйдуубун. 1988 сыллаахха атырдьах ыйыгар «Правда» хаһыакка «И только правда нам ко двору» диэн улахан интервьютун аахтым. Хос. Бу манна кини чахчы бу туох баар норуотун историятын, Сибиир да историятын диэххэ сөп. Бу кыра ахсааннаах омуктары Россия састаабыгар киллэрэн, ол хаҕана Российская империя биһиэхэ тугу аҕалбытын, Советскай былаас тугу аҕалбытын, биһиги ол феодальнай стройтан социализмҥа киирэммит хайдах сайдыбыппыт туһунан олус үчүгэй санаалара уонна сабаҕалааһыннара бааллар. Кини чахчы ити билигин Саха сирин суруйааччыларын сойууһа кинигэ таһааран эрэр. Нууччалыы тылынан «Якутский век» диэн ааттаах. Ол кинигэҕэ Өксөкүлээх «Письмо якутской интеллигенции» диэни, Платон Ойунскай «Столетний план» диэни уонна Софрон Петрович Саха омук конгреһыгар эппит тыла киирдилэр. Мин санаабар, бу Софрон Петрович ити доклада ис тыына, тутула уонна кэскилэ ити Өксөкүлээх хоругун кытта тэҥ дии саныыбын. Кини айымньыларын аата даҕаны хайдах эрэ биһигини хайдах эрэ харыстыыр уонна биһигини араҥаччылыыр курдук аттахтар. Рустам Николаевич диэн бу эдэр көлүөнэ хуруйааччы быһыытынан уонна оттон Софрон Данилов эмиэ аахтаҕын аҕай дии айымньыларын дии. Эн туох санаалааххын иккини айымньыларын туһунан? Софрон Петрович ханнык даҕаны айымньыта улахан кээмэйдээх ити бу Саха иһиригэр эрэ буолбатах Россияҕа бэлиэ суол хаалларбыт романнарыттан саҕалаан кини санаам туймууларыгар суруйбут кыра даҕаны бэлиэтээһинигэр биир куруук көстөр. Кини куруук бэйэтин норуотун, бэйэтин бу сахатын сирин, сахатын омугун, сахатын норуотун куруук саныы сылдьар киһи эбит. Онтукатын ол санаатын оннук биир да түгэҥҥэ ыһыктыбат эбит диэн. Мин бу хас эмэ сыл оскуолаҕа кино айымньыларын үөрэтэн баран, ааҕан баран инник санааҕа билигин сылдьабын. Всякий народ является народом, когда имеет свое устное творчество, свою письменную литературу и свое самодеятельное и профессиональное искусство. И, конечно, народ является народом, если он имеет язык. Язык – основа всего. Без языка нет народа. Без языка народа не было в истории человечества. Аны буоллар бу хоһооннорун киһи ылан көрүөн сөп. Хоһоонноро эмиэ сүрдээх интэриэһинэйдэр бу 76 сыллаахха тахсыбыт кинигэтэ. Бу кинигэҕэ холобура кини олох уһулуччу талааннаах публицист буолара хоһоонноругар эмиэ сылдьар. Уонна ити эппитим курдук бу норуотун кэскилин, кэскилин киэҥ гынаары, кэскилин сырдык, сайдыылаах гынаары онно дьулуһуута уонна ол дьулуһуутугар бу норуотун угуйара чахчы олох киирэ сылдьар. Холобура манна бу ким эйиэхэ эрэннэрбитэй били былыта суох халлааны иҥин диэн били суруйбут хоһооно туох да механабыр билигин даҕаны күүстээх, билигин даҕаны ыччакка ону аахтардахха үрдээх түргэнник тиийэбитэ буолуо. Оннуттан манна даҕатан эттэххэ бу Сопрон Петрович айымньылара оскуола хайа да кылааһыгар барытыгар бааллар, киирэ сылдьаллар. Оннуттан мин улахан баҕам диэн итиннэ биир көннөрү баҕар этии быһыытынан буолуо. Биһиги үөрэхпит стандарты уларыйаары турар билигин. Бу кэлэр балаҕан ыйыттан онно кини дьэ от үрэххэ диэн айымньыта төттөрү киирэр буоллар диэн. Тойтаха билигин бу патриотизм туһунан патриот киһи кимий диэн эмиэ хаҥаттан хаҥа толкуйдар баран эрэллэр. Онно хити түгэҥҥэ сөп түбэһиннэрэн бииринэн, иккиһинэн буоллаҕына онтон бу кини ити ааттаммыт романнарыттан тугунан даҕаны хаалсыбат уус-уран таһымнаах айымньы диэн биһиги сыаналыыбыт. Ол хайаан да киириэхтээх программаҕа. Ити барыта били биир санааҕа түмүллэр. Уопсайынан биһиги киэн туттар омукпут туох баар үтүөтүн, өҥөтүн, дьоһунун, үрдүктэрин, чыпчаалларын биэрэр ытык чоммутун кэмиттэн кэмигэр наар сөптөөх сыанабыл биэрэн, сөптөөх ырытыылары оҥортоон, айымньыларын бу маннык ааҕыахха наада, кини бу туһунан суруйбут диэн көлүөнэ аайы маннык этиллэн иһиэхтээх эбит диэн. Биһиги буоллар Софрон Петрович айымньыларын туһунан сүрүннээн Дора Егоровна Васильева ырытыыларынан билэбит, наука доктора. Онтон дьэ бу биһиги көлүөнэ маны туох дии саныыр эбитий? Ити билигин Аласов обраһын хайдах интерпретациялыахха сөбүй? Кини билигин ханна баарый? Ханнык туга ити сүрдээх баай майгылаах характердаах киһи, онтон хайа өрүтэ билигин ордук биһиэхэ тоҕоостооҕуй диэн. Холобура оннук араастаан толкуйдаан итини таһаарыахха сөп этэ. Бу биһиги орто уонна улахан сүһүөххэ үлэлии сылдьар программаларбыт саха литературатыгар манна кини айымньылара киирэ сылдьаллар. Ити бүтүн курдук санаам туймууларыттан биһиги куруук ааҕабыт уонна ити тоҕо эрэ билиҥҥи көлүөнэҕэ мин санаабар ордук орто сүһүөххэ тэттик кээмэйдээх айымньы хаддар ордук тиийэр курдук. Баҕар тутатына кэпсэтэ охсорго ол тоҕоостооҕуттан буолуо. Эбэтэр буоллаҕына билигин оттон билиҥҥи оҕо толкуйа онно сөп түбэһэриттэн буолуо. Инньэ гынан холобура аахпыттан суруйуу да оҥоттораары гыннахха, диктант да суруйтараары гыннахха эмиэ биһи туспа хомуурунньуктардаахпыт саха тыллара. Онно Софрон Петрович сүрдээх элбэх айымньыта киирэ сылдьар. Онно биир кэрэхсэтэр куруук оҕолору. Онно көннөрү текст буолбатах. Хайаан даҕаны бу омуккар эргитиилээх. Эн хаха омук буолаҕын диэн ханнара подтекстаах хайаан даҕаны буолар кини айымньыта мин ол да чааһынан Софрон Петрович барахсан биһиэхэ хахаларга наһаа күндү диэхпин баҕарабын. Вопрос о языке – это о судьбе нации, народа. Поэтому беречь язык, развивать язык, способствовать его распространению, я думаю, долг каждого человека. Долг каждого человека. И также надо стараться развивать свое искусство, свою литературу. Софрон Данилов айымньыларын ааҕан баран хайдах эрэ киһи сынньаммыт курдук буолар дии. Кини хас биирдии айымньыта бу бэлэх дии саныыбын хөп ааҕааччыга. Биһиэхэ Горнай улууһун Дьиикимдэтиттэн оскуола үөрэнээччитэ кэлэн олорор. Анатолий Егоров кини бүгүн арааһа хайаан даҕаны туох эрэ бэлэхтээх кэлэн олорор буолуохтаах диэр Толя. Мин Дьиикимдэ орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэбин. Туох Софрон Петрович Данилов аан бастаан суруйбут хоһоонун ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. «Муска» диэн хоһоон. Кини 16 аагыр уруйбут да? 16 саагыр, аха. Аспаал таастыы килбэлдьийбит, килиэ мууска сырыттыбыт. Тэбис тэнниктэнийбит, ньуурун устун сырыстыбыт. Доҕорбунаан Баасалыын биһи хаҥкы тэптибит. Муус үрдүнэн сырылыы күндү көрү түһэрдибит. Дьэ кырдьык даҕаны киһи олох көрөр дии. Итиннэ ойуулаан барыта көстөр. Наһаа үчүгэй. Анатолий махтал. Ити курдук эн Софрон Петрович айымньыларын олох ааҕан, маннык кэпсиипсиирыт. Уонна дьэ Софрон Петрович, Семен Петровичтар бу Даниловтар уопсайынан мин санаабар Горнай улууһугар төрөөбүттэрэ бу улуус дьолугар дии саныыбын. Онно холобура улуус киинигэр тиийдэххэ Бэрдигистээххэ наһаа үчүгэй памятник турар, кинилэр памятниктара. Оно олох көрөн баран киһи наһаа үөрэр, долгуйар, чахчы даҕаны бу наһаа даҕаны үтүөкэн суруйааччылар, дьоннор олорон ааспыттар, бу айымньыларын хаалларбыттар уонна чахчы даҕаны манна бу төрөөбүт дьон, үөрэнээччилэр наһаа дьоллоохтор диэн. Би төрөөбүт нэһилиэктэр Мытаат нэһилиэгэр, Дьиикимдэ бөһүөлэгэр бу Эмэн уонна Хоппурон Даниловтарга аналлаах литературнай музей бастаан оттон баар буолбута. Бүгүн бу күн холобура муус устар 11 күнүгэр бу музей тэриллибитэ 35 сылын туолла. Эмиэ юбилей. Да, юбилей диэбит курдук. Онтон буллан Даниловскай ааҕыылары буллаҕына Елизавета Степановна бу музейы төрүттээччибит 1978 сыллаахтан хаҕалаабыт. Ол аата булла быһыл булла кини Даниловскай ааҕыылары ыыппыта 45 сыла буолар. Онон эмиэ төгүрүччү тиийдик паралардаах диэн. Таатым урут буллаҕына бу Даниловскай ааҕыылары нэһилиэк иһинэн, улуус иһинэн игин ыытыллаллар этэ. Онтон билигин буллаҕына бу аныгы үйэ хайдыытын туһанан интернет ситиминэн эмиэ ыытар буоллубут бу ааҕыылары. Иннигинэн биһиги ыытар ааҕыыларбытыгар ити детсад оҕолоруттан хаҕалаан оскуола оҕолорун, улахан дьоннорун барытын кытыннарабыт. Сорох ыйдарга маннык ыытар суохтарбытыгар тыһыынчаттан тахалыҥ заявка киирэн үөрдэр. Уонна биир туга диэн үчүгэй диэн бу Хэмэн уонна Хоппуран Даниловтар чахчы норуодунай суруйааччы буолалларын дакаастыыра диэн ханнык даҕаны улуус нэһилиэктэриттэн бу Хэмэн дуу Хоппуруон да айымньытын ыытыҥ диэн өрдөспөттөр. Ол аата буоллаҕына ол нэһилиэккэ кинилэр айымньылара барыларыгар баар эбит диэн библиотекаҕа. Вот ити дикананнар үрдээх үрдүк кытталлар ити тохторбутун уонна ити ыытар биһиги тэрээһиммитин бу кинилэр ааттарын үйэтитиигэ диэн ыытабыт уонна хаамай хүрүн ыала хоруга диэн кэнчээри ыччаттарбыт бу улуу дьоммут айымньытын хайаан даҕаны сылга биирдэ арыйан аахтыннар диэн аатар. Ол аахпат буоллахтарына холору умнуллан хаалар көлүөнэ кэнники кэлэн хаалыан сөп диэн биһигити ыыта сатыыбыт диидик гынаммыт. Онон республикаҕа итини өйдүүр иитээччилэр да, учууталлар да бааллар это биһигини үөрдэр, оҕо оҕону кытыннараллар итиннэ. Хопурон Петрович тому 92 сыллаахха саха норуота барҕары хуолунан диэн дакылаатын аахпытын эмиэ билэбит ити быйыл 30 сылын туолар де. Ол онно мин бу дьон көрдүн диэн мин бу рукопиһын аҕаллым бу музейга бар рукопись бу. Манна бэйэтэ илии баттаабыта ким бар. Ол кинигэ буллаҕына бу бастакы бу бутаххан кэлбитэ. Оннуттан биир интэриэһинэй экспоната диэнтэн бу диктофонун аҕаллыбыт. Бу японскай фирма оҥорбут диктофона маны булларына киниттэн мунньахтарга дьаһайдааран Надир дакылааччытын уһултаран өссө истэр эбитэ үһү диэн бу туор. Бу урут баар киһитэ бар маллар буолла ди. Биһиэхэ күндү доҕоттор Софрон Петрович кыыһа кэлэн олорор Вера Софроновна. Муус устар 19 күнүгэр Софрон Петрович Данилов төрөөбүтэ 100 сылын туолар. Аҕабыт биһигини кытта сүрэхпитигэр, өйбүтүгэр, санаабытыгар баар. Кини Кини араас кэмнэ туох диэбитин өрүү өйдүүбүт. Литература, култуура, төрөөбүт тыл, норуот историятын, бииргэ үлэлээбит, алтыспыт дьонун туһунан санааларын хомуйан, быйыл балтым Любовь Софроновналыын Норуоппут дьылҕата кинигэни бэлэмнээн таһаардыбыт. Ааспыт дыл дөссө биир саамай таҕылга күнүнэн балаҕан ыйын сүрбэһэттэ күнүгэр Якутскай куоракка ини-бии Семен Сапрон Даниловтарга памятник аһыллыыта буолбута. Ленин проспегар улахан өрөмүөн ыытылла илигинэ аһыллыы буолбута эмиэ улахан ситиһии, кыайыы да диэххэ сөп. Кинигэбитигэр Сафрон Данилов биилээх суруйааччылар олорон, үлэлээн ааспыт сирдэрин харыстааһын, бэлиэтээһин суолтатын туһунан санаатын атастаһар эссиэтэ киирдэ. Аны ааҕа олорон харахпытыгар ини-бии Даниловтар уонна народнай худуоһунньук Афанасий Осипов оҕо эдэр саастара ааспыт буралаастара көстөр. Онон бу бэлиэ сир култуурунай нэһилиэстибэ быһыытынан харыстанар, хараллар сир буолуохтааҕар эрэл баар. Кинигэттэн Сапрон Данилов бытыыларын аҕыахпын баҕарабын. Атын омуктар уһулуччулаах дьоннорун төрөөбүт, олорбут, ону ааһан быстах кэмнэ да сылдьыбыт сирдэрин кэриэстээн, күндүттэн күндү национальнай святыня кэриэтэ харыстыыллар. Ити ытык сирдэр нация санаатын түмэр, сомоҕолуур, күүһүрдэр аналлаахтар. Кинилэр улуу омук аатын символлара буолаллар. Түмүкпэр аҕабыт Тааттаҕа сырыытыттан суруйбутун эмиэ иһитиннэриэхпин баҕарабын. Бу кэриэстэбиллээх алаастар умнуллубут өтөхтөрүн тэлгэһэтигэр тураммын, мин саха тыллаах дьон-сэргэ бүтүннүүтэ истэр гына маннык тыллары этиэхпин баҕарабын. Кинигэ таҕыста, памятник турда. Билигин биир сүрүн соругунан бор алааһы үйэтитии буолар дии саныыбын. Билиниитэ хайдах таһымнах буолуо биллибэт. Баҕар бу Семен уонна Саброн Даниловтар музейдарын филиала дуу, эбэтэр аһаҕас халлаан анныгар музей дуу, эбэтэр көннөрү харыстанар сир дуу. Сокуон хараҕынан уонна юридическай өттүн үөрэтиэххэ наада. Ким эмэ сүбэлиир буоллаҕына үөрүө этибит. Вера Сафроновна ити бор алааһын туһунан итиитигэр итиннэр аһа Иван Егорович этиилээх буолуохтаах дии. Бор алааһын оттон бэйэтэ туһунан сүрдээх киэҥ историялаах алаас буолар. Бу алааска оттон сүүрбэһи сүйэ саҕаланыыта ититэн аһарбыппыт курдук Сэмэн уонна Софрон Петрович Даниловтар дьонноро олорбон ааспыттара. Маны таһынан оччотооҕу уустук сылларга ити 1927 сыллаахха бу Павел Васильевич Ксенофонтовтаах бэйэлэрин бу интэриэстэрин саха омук интэриэһин көмүскээн бэйэтин бириэмэтигэр эмиэ пленум оҥорон ааспыт алаастара буолар. Маны таһынан 1904 сылтан 1905 сылга дылы республика киин улуустарыттан, очотооҕу оройуоннарыттан сэрии содулларыттан тулаайах хаалбыт оҕолору түмэн детдом үлэлээбитэ. Бу детдомтан сүрдээх элбэх оччотооҕу оҕолор оттон улаатан, үөрэнэн бу кэлин республикаҕа биллэр көстөр халайааччылар даҕаны, исписэлиистэр да таххан кэлбиттэрэ биллэр. Оннуттан биир дойдулаахпыт эмиэ Афанасий Николаевич Осипов бу бор оскуолатыгар үөрэнэн, онтон силис тардан, оттон өссө мин этиэхпин баҕарабын, арааһа Софрон Петрович этиитигэр баар этэ, бу үгүс регионнарга РСФСР народнай худуоһунньуктара суохтар диэн. Оннук таһымҥа үүнэн үөскээн таххабыт дьоннор төрөөбүт үөскээбит уонна куорсун анньыммыт алаастара буолар. Онон бу Вера Сапроновна этиитигэр толору сөбүлэһэбин. Бу алааска билигин кэм кэрдии даҕаны итэтиллибиппит курдук инники сыалларбыт соруктарбыт арыый даҕаны үмүрүйдүлэр. Ол курдук кинилэр төрөөбүт нэһилиэктэригэр музей дьиэтэ саҥа дьиэҕэ киирдэ. Бу Дьокуускай куоракка уонна Бэрдьигэстээххэ кинилэргэ аналлаах памятниктар турдулар. Билигин оттон бэйэбит болҕомтобутун бары күүспүтүн Сүбэбитин түмэммит бу бор алааһын тула үлэни-хамнаһы туһаайан тэрийэн ыыттахпытына, хайаан даҕаны биһиги үтүө түмүктэри ситиһиэхпит диэн бигэ эрэллээхпит. Бор алааһа бэйэтэ туспа айылгылаах, бэйэтэ туспа туох эрэ дьиктилэрдээх дойду быһыытынан холобура мин ылынабын Иван Егорович. Ол туспа айылгылаах, дьиктилээх буолан ити курдук улуу дьоннору иитэн таһаардаҕа дии. Сир дойду анаан итинник дьоннору үөскэтэр. Аатын ааттатаары, үйэлэргэ хаалаары, ол эмиэ туох эрэ бэйэтэ мистикалаах, остуоруйалаах быһылаах. Онон буоллаҕына бу кинилэр духовнай күүстэрин, норуоттарын туһугар үлэлиир күүстэрин, кыахтарын бу баралааһыттан ылбыттара чахчы. Инньэ гынан баралааһа үйэтитиллэрэ, онно чахчы ыччат сылдьар сирэ, музейа дуу, өйдөбүнньүк сир тэриллэрэ хайаан да наада. Мин тус бэйэм бу Семен Петрович Данилов туһунан кинигэ суруйбутум «Жизнь замечательных людей» диэн серияҕа. Онно кыра харгыстары көссөр түгэммэр бу Иван Егоровичка тахсаммын боролааһыгар тиийэн сири аһатан, сүгүрүйэн сылдьыбыттардаахпын. Инньэ гынан хайаан даҕаны ити ытык сир чахчы бу биһиги улуу дьоммутун өйдөтөр, санатар уонна ыччат иитиитигэр туһалыыр сир буолуохтаах дии саныыбын. Итиннэ былааннар бааллар да? Холобура, комплекс туу курдук да? Биллэн турар бааллар. Ити Наталья Ивановна сүрдээх үчүгэйдик толорон биэрдэ. Чахчы, оттон биһи Мытаах нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ билэбит, ылынабыт уонна ытыктыыбыт балааспытын. Ол да быһыытынан, оннуттан ити кэлэн барар бу улахан үлэҕэ сылдьар, айымньылаахтык үлэлиир дьоннор кэлэн, анаан кэлэн сынньанан, киниттэн алгыс ылан, күүс-сэниэ эбинэн баран сүрдээҕин туһанныбыт диэн этэллэр. Биир кэмҥэ Бу музей дьиэбит кыайан быһаарыллыбат кэмнэригэр биһи көрдөһөммүт эдьиий Дуорана Дура Иннокентьевнаны таһаара сылдьыбыппыт. Боралааһыгар тиийэн анаан алҕаан баран сүрдээх үтүө тыллары эппитэ. Бу алаас туһунан кэли хойутун хойут кэлин манна кыыл сүөр бөҕө тохтуур, кус төрүүр, дьон-сэргэ сылдьар ытык сирин быһыытынан мин көрдүм диэн, онон балааскатын харыстааҥ, араҥаччылааҥ диэн эппитэ холобура миэхэ билигин даҕаны олох өйбөр-санаабар баар. Ити этин аһарбытым курдук уустук кэмҥэ уустук улахан үлэҕэ үлэлии сылдьар дьоннор даҕаны, оннуттан биһи олохтоохтор даҕаны сорох түгэҥҥэ ыгылыннахпытына эбэтэр анаабыт түһэр, таххар күннэригэр эмиэ алааспытыгар тиийэн дьыл кэмиттэн тутулуга суох сылдьабыт, алгыстанабыт, анаабытыр сүрдээҕин туһанабыт. Ол иһин бу иһири ити комплекс быһыытынан көрүөхпүтүн баҕарабыт. Инники музейга филиал быһыытынан үлэлэтэ сылдьыбыппыт. Ол гынан баран билигин олохпут ирдэбиллэрэ уларыйаннар кэккэ мэһэйдэр үөскээтилэр. Онуттан бу үөрэтэ сылдьабыт, анаалыстыыбыт уонна сөптөөх хайысханы булуохпут диэн толкуйдуубун. Уоннуттан борбут алааһа бэйэтэ даҕаны биһиэхэ ону кэмэ кэлбитин да быһыытынан ыйан кэрдэн биэрэрэ буолуо дии саныыбын. Оннук. Ыйан кэрдэн биэрэрэ буолуо дии саныыбын. Онон хайаан даҕаны бу иһирбитигэр өссө болҕомтобутун күүһүрдэн биһиги бэйэбит таһыммытыттан атын бу айар дьоннор, айар куттаах дьоннор уоннаттан бэйэлэрэ атын эйгэ культура эйгэтигэр үлэлиир дьоннор кыттыһан, сүбэбитин холбоон этиилэрин этэн биэрэллэр эбитэ буоллар өссө киэҥник, өссө арыйдаҕына уратытык биһиги бу алааһы көрөммүт, онно сөп түбэһэннэрэн үлэбитин хамнаспытын ыытыахпыт этэ диэн баҕа санаалаахпыт. Бор алааһа кырдьык ураты күүстээх ирдиэх наадалаах. Мин бэйэм эмиэ хаста даҕаны онно бар сылдьыбытым. Онно киһи хайдах эрэ маннык ураты маннык уоскулаҥҥа ыллараҕын. Онно тиийдэххинэ сөп. Наһаа интэриэһинэй маннык энергията олох атын. Онон буоллаҕына ити Тааттаҕа Чөркөөххө баар музейный комплекс курдук, ити Суорун Омоллоон музейный комплексын курдук манна комплекс быһыытынан толкуйдаан ити Иван Егоровичтыын сүбэлэһэммит уонна бу кыргыттарын Вера Сафроновналаа кытта, Наталья Ивановна кытта сөбүлэһэммит бу манытын иһин биир хайаатыр даҕаны олоххо киллэриэхпит дии саныыбыт биһиги. Тоҕо диэтэргин Ытык сирдэр харыстаныахтаахтар. Ону марын Вера Софроновна үрдээш өдүк эппитеди. Ытык сирдэр харыстананнар, онтон дьон норуот били күүс-уох ылыахтаахтар диэн. Онон боллаана бу кэскиллээх дьыаланы биһиэттон аҕалыахпытын наада, онотон тиһэҕэр тиэрдиэхпитин наада диэн санаалаахпыт. Чахчы ити наһаа кэскиллээх бу бүтүн республика да дьоно улуу дьоннор сирдэригэр сылдьан, көрөн, истэн, онно элбэххэ үөрэнэн кэлиэтилэр буллаҕа да. Оҕолор даҕаны тиийэн тиннэ һырыттахтарын оскуола оҕолоро чахчы наһаа үчүгэй буолуота биир эмиэ холобур ити Бүлүү диэки суолунан баран истэххэ эмиэ наһаа интэриэһинэй туох хирдээх буолуо этибит туристическай да комплекс курдук географическай уонна опсанан литературнай барыта итиннэ түмүллүөн сөп буоллаҕа дии. Он ити боралааһы кырдьык энергетикалаах диэн ити бары эттилэр. Итини мин бу дьону көрсөн баран күлэдитэр, кэпсиир киһи итэҕэйбитим. Ол курдук буолла талааска айар дьоҕурдаах дьоннор, ырыаһыттар да буоллуннар, хуруйааччылар да буоллуннар, хуруйар дьоҕурдаах хайаан да кэлэн бараллар итиннэ. Онуттан биһиэхэ таарыйбакка эмиэ кэлэн сылдьар туристар эмиэ көстөбүт итиннэ. Ол аата кимтэн эрэ истэн кэлэллэр эбит, ону утары көстөн эмиэ соһуйабыт. Антан сылдьаҕыт диэтэххэ, олу Алдан улууһа диэн эмиэ соһутааччылар итиги кэлэн бараллар. Онон бу Хиинэ өрүспүтүгэр икки туристическай база билигин күүскэ үлэлии тураллар. Итиннэ ааһан иһэр дьоннор эмиэ кэлэн сылдьаллар ити. Уонна үксүн бу хубуота уонна өрөбүл күҥҥэ бу куорат оҕолоро дьонноро таххаллар ити музейга. Эрдэ хубуоннулар уонна бу күн биһи таххааргынабыт дииллэр, оччо биһиги өрүү хыппаппыт, ол күн кинилэри көстөн бу музейы кырата балтараа чаас кэпсиибит, уһаатаҕын үс чаас кэпсиибит бу музейга киллэрэммит. Итиннэ туох диэн баар? Күһүн событийный туризм диэн усанын өйдөбүл баар. Онон бу хака иһигэр ол ону тутуһуохха диэн үрдээх элбэхтэ учуонайдар да этэллэр уонна били кимнэр блогердар диэн бааллар дии. Кэлэн дьэ маны көрөн баратан барытын устан барып ханна эрэ тиийэн кэпсиир дьоннор. Ол кинилэр даҕаны этэллэр ол хака иһигэр онно бассар диэн. Бу боролааһыгар дьоннук биир улахан онно хөп түбэһэр тэрээһиннэрэ бор көмүс күһүнэ диэн. Туохта наһаа уруккуттан буолар тэрээһин. Онно биһиги кыалыннаҕына күһүн аайы бу айыы кыһатын оҕолорун айан дьарыктар диэн биһи күһүн аайы тэриллэр биһиэхэ. Ол аата бу оскуола оҕото хайаан даҕаны кылааһынан итинник ытык кэрэ иһирдэргэ сылдьыахтаах диэн. Холобура, хака киһитэ буоллаххына Аммаҕа хайаан да сылдьыахтааххын. Өлүөнэ очуостарын хайаан да көрүөхтээххин. Чэ, оннук элбэх-элбэх баар, холу кэбээйи хоботун иһиэхтээхин иҥ диэбит курдук да. Онтон биирдэстэрэ буоллаҕына ити хирдэргэ сыһыран эттэххинэ бор олааһын хайаан да көрүөхтээх кини. Күһүн бу хэбирдэҕэ баарына били Анюта аллеятынан сылдьан кинилэр бу Семен Петрович, Семен Петрович, Софрон Петровичтаах төрөөбүт балаҕаннарын көрөн, конфедералистар мунньахтаабыт дьиэлэрин көрөн, бүтүннүүтэ бу Артур Николаевич эппитин курдук наһаа элбэх уопсайынан республикаҕа сыһыаннаах событиелар буолбут сирдэрэ ан тириһинэй сир. Инньэнэн ити инник сирдэргэ кини хайан даҕаны сылдьыахтаах диэн. Онон бу чугастааҕы холобура улуустар куорат, Дьокуускай куорат оҕолоро ити инник бар көмүс күһүнүн холобура итини бээлэрин халандаандарыгар сурунан баран бар көмүс күһүн сылдьыахтарын сөп. Наталья Ивановна биһиэхэ биир күнүн туоҕун. Благодать большого снега иккис күнэ мутааха буолар. Поэзия фестиваля «Благодать большого снега» диэн Семен Петрович хоһоонун тылбааһа үрүҥ хаар алгыһа диэн сахалыыта. Онно биһи иккис күнүгэр бу иккис төгүлүн мытаахха таһаардыбыт. Онно биһиги ыалдьыттарбыт сүрдээх онтон астаналлар. Уонна хас биирдии кэлбит ыалдьыт бэйэтин тылынан бу хаар диэн хоһоону тылбаастаан ааҕар. Ол билбэтим атыттары хайыыра буолла, мин онно сырыы аайы улаханнык долгуйабын. Тоҕо диэтэххэ, уонтан тахса омук тылынан тылбаастаан бэйэлэрин тылларынан ааҕаллар. Татаардыы буоллун, сербтыы буоллун, болгардыы буоллун, азербайджанныы кэлбит ыалдьыт барыта бэйэтин тылынан тылбаастаан ааҕар. Ити мин санаабар мытаахтар бэйэлэрин киһилэринэн киэн тутталларыгар ордук ыччакка кыах биэрэрэ буолуо дии саныыбын. Биһиэхэ хоруйааччыларга чахчы биэрэр уонна этэргэ дылы ити уһуллан пленкаҕа хаалан, ютубка угуллан аан дойдуга тарҕанан бу хайдахтаах курдук биһиги народнай поэппытын ытыктыырбытын, киниэхэ аналлаах фестиваль тэрийэн ыытарбытын ити тэрээһин көрдөрөр дии саныыбын. Онна мытаахтарга, горнайдарга махтаныахпын баҕарабын. Кинилэр бу фестивалы ыарырҕаабакка, билигин суол үчүгэй, асфальт, биһиги дьыттарбытын таһаарарбытыгар бары түттэн табыгастаах. Инньэ гынан бу кинилэр бу фестивалы көрсөллөрүн, ылыналларын, онно көмөлөһөллөрүгэр махтаныахпын баҕарабын. Халгыы биллэн турар бу былааннар олоххо киллэриигэ улуус таһымыгар үлэ бөҕөтө эмиэ ыытылла турар буолуохтаах. Онно олох бу аҕыйах хонугунан мунньах буолуоҕа. Бу Софрон Петрович 100 сааһыгар аналлаах ровно биһиги республикабыт тэриллибитэ 100 сылыгар диэн икки олох сүдү дааталар туохтарыгар тэрээһиннэригэр киирдэ дьэ бу мунньах ол туһунан дьэ Сардана Степановна уонна уопсайынан бу үйэтитиигэ өссө ханнык үлэлэр бараллар ол туһунан дьэ кэпсээрэ. Горнай улууһа бары билэрги курдук үрдээх үчүгэй айылҕалаах онутун сир хостонор баайа хуох биһиэхэ биһиги баайбыт дьоммутунан диэбит. Биһиэхэ ти бары билэрги курдук иниби суруйааччылар Софрон Семен Петрович Даниловтар төрөөн үскен ааспыттара, этиллибитин курдук Афанасий Николаевич Осипов, Савва Иванович Тарасов, Россия Яковлевна Захарова, онтон билигин биһитини аатырдаһар Августина Николаевна Филиппова, Онтон атын биллиилээх дьоннортон Горнай улууһуттан төрөөн үөскээн ааһан, бу Горнай улууһун Саха Республикатын таһымыгар, Россия таһымыгар, аан дойду таһымыгар даҕаны аатырда сылдьаллар. Онон биһиги оттон сүрдээҕин киэн туттабыт уонна хас биирдии хайысхаҕа оттон үйэтитии үлэтин оттон былааннаахтык ыытабыт. Бу Софрон Петрович уонна Семен Петрович Даниловтар өттүлэригэр үйэтитии үлэтин кэпсиири буолахоттон 2012 сыллаахха биһиэхэ ити духовность киинэ үлэҕэ киирбитэ. Бу духовность киинэ оччотооҕу баһылык Петр Николаевич Алексеев салалтатынан киирэн хайаатар даҕаны бу норуот духовнай хайдыытын өрө көтөҕүөхтээх диэн уонна хайаан даҕаны Семен уонна Софрон Петрович Даниловтар ааттарын сүгүөхтээх диэн бу киин тутуллубута оттон биһиги оттон салайааччыларбыт норуоттарын инники дьылҕаларыгар суолта ууралларын тоһоҕолуур. 2015 сыллаахха бу указ тахсыбыта Егор Афанасьевич Борисов киэнэ бу биһиэхэ Дьокуускай куоракка Семен Софрон Петрович Даниловтарга памятник наада диэн. Онутон үлэлэр бараннар бу памятникпытыттан номнуо тон элбэх харгыстары көрсүбүппүт, бюджетка тон финансирование эмиэ бэйэҕит билэҕит оттон кырымчык соҕус буолар. Онон былырыын бу памятник үлэҕэ киирэн биһиэттэн үөрүүбүт үгүс. Онтон бэйэбит ити маарын этэн аһарбыт курдук Софрон Петрович Даниловтар кииннэрин иннигэр, Центр духовности иннигэр биһи үрдээх үчүгэй памятниги бу Семен Петрович Данилов 100 сааһыгарынан 2017 сыллаахха арыйбыппыт. Ол памятник арыллыыта буолбута. Автордар Нюргуяна уонна Николай Филипповтар кэргэнниилэр. Үрдээх үчүгэй кыдык дьон сэҥээриитин ылар памятник буолан турар. Тон онно суруйааччылар союзтарын кытта биһиги мэлдьи үлэлэһэбит. Манна биһиэхэ Наталья Ивановна Харлампьева куруук сүбэме буолар, куруук күүс көмө буолар. Кинини кытта бииргэ үлэлээммит биһиги оттон кинигэлэри таһаарабыт. Быйылгы сыл Софрон Петрович Данилов 100 сылыгар аналлаах сылбытыгар оттон ураты оҕус тэрээһини кыратык сырдатыахпын баҕарабын. Бу кинини оттон этиллибитин курдук Михаил Ефимович Николаев президент буолан баран оттон саха норуотун бастакы конгреһин тэрийбитэ. Ол конгреһин тэрийэргэр бу Софрон Петрович Даниловы основной докладчик оҥорон, бу манна тон доклад бэлэмнээ уонна докладтаа диэн көрдөспүтүгэр бу Софрон Петрович Данилов үрдээх үчүгэй барҕарыы суолунан диэн доклад хоруйбута. Ол доклада быйыл номнуо 30 сылын туолар. Ол доклады биһиги оттон нэһилиэктэринэн улуснай эстафета ыыттыбыт хэп. Маннык кинигэҕэ оформленнай. Бу иһигэр булана доклад сахалыы уонна нууччалыы тылбааһа бар. Аха, ону хас биирдии нэһилиэккэ бу дакылаат тиийэр. Дакылаат тиийэн буллаҕына нэһилиэк общественноһа, нэһилиэк дьаһалтата, учууталлар, оҕолор бар бу дакылаады ырытыы ыытан бараннар, манна бу дакылаат туһунан туох санаалаахтарын, бу билиҥҥи үйэҕэ бу дакылаат туох суолталааҕын кэпсиир отзывтарын суруйаллар. Билигин болоттон сэттэ нэһилиэги кэрийдэ. Бу нэһилиэктэр отзывтара үрдээх үчүгэйдик сурулла сылдьаллар. Холобура Бэрдьигэстээх нэһилиэгэ, Маҕаны нэһилиэгэ, Маалтааны нэһилиэгэ бэйэлэрин санааларын суруйбуттара. Бу Софрон Петрович Данилов бу дакылаада билигин даҕаны актуальнайын көрдөрөр. Бу дакылаады оннуттан биһиги бэйэбит эмиэ туспа подарочное издание быһыытынан, кинигэ быһыытынан бэчээттиир былааннаахпыт. Оннуттан отзывтарын, бэйэлэрин отзывтарын эмиэ биһи республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев биэрдэ. Ил Түмэн спикера Алексей Еремеев берде, оны таһынан Михаил Ефимович Николаев эмиэ бу хайдах бу дакылаат оҥоһуллубутай, оннуттан барыла хайдагын, ис тутула хайдагын эмиэ отзывтаатылар. Оннуттан билигин даҕаны холобура бу 30 сылынара түгэр хуруллубут доклад боллаҕа ди. Ол эрэн бу докладка хуруллубут проблемалар, бу докладка бэлиэтэммит боппуруостар билигин даҕаны биһиэхэ бу саха норуотугар турар проблемалар буолаллар. Онон боллаҕына хас биирдии саха киһитэ бу доклады билиэхтээх дии саныыбыт. Бу доклады сиһилии ааҕыахтаах уонна бэйэтигэр түмүк оҥостуохтаах. Инники биһиги саха норуота туох суолунан барабытый, инники кэскилбит хайдаҕый диэн. Хаамай холобура итиннэ бу ис хоһоонугар тохтоотоххо холобура туохтар баалларый? Тыа хаһаайыстыбата баар, промышленность сайдыыта ти газтааһын баар. Олус чопчу кини этэр. Газтааһыны биһиги тыа сириттэн саҕалыаххайыҥ диэн. Хас биирдии тыа сиригэр газтааһын тиийиэхтээх диэн. Ону холобура бу билигин даҕаны актуальный дии. Биһиги тыа сиригэр олорор дьоммут холобура гааһы олороллор. Онно билигин биһи Ил Дархаммыт эмиэ туох сорук туруорбута хас биирдии ыалга газ утаҕа тиийиэхтээх диэн. Онон буоллаҕына үрдээх маннык өтө көрүүлээх философскай доклад буолбут диэхпин баҕарабын. Онтон бу маны буллана биһиги республиканскай эстафета ыытар былааннаахпыт. Бу ый 19 чыһылатыгар бары билэрги курдук Саха театрыгар биһиэхэ торжественный мунньах буолар. Ол мунньахаттан бу Софрон Данилов сүүс сааһыгар диэн оргкомитет тэриллибитэ. Оргкомитет халайааччытынан Сергей Васильевич Местников буолар. Биһиги Саха Республикатын правительствотын председателин холбуйааччыта. Онон буоллаҕына бу мунньахха биһиги бу эстафетаны биллэриммит, оттон республика улуустарынан ыытыахтаахпыт диэн былаанныыбыт. Хас биирдии республика муннугар бу доклад тиийэн, дьон ырытыытын ылан, дьон сэҥээриитин ылан, өссө бу сөргүтүллэн, бу проблемалар туруоруллан быһаарыллыахтарын наада диэн. Ити доклад чахчы күн бүгүн даҕаны актуальнай уонна республиканы халайар да дьоҥҥо саҥа олоххо тахсан эрэр ыччакка даҕаны улахан туһалаах докумуон диэн мин тус бэйэм. Күндү доҕоттор, кырдьык даҕаны бу Софрон Петрович кини айымньылара эрэ буолбакка, кини олоххо көрүүтэ. Бу биһиги кэммитигэр ровно сөптүбэһэр уонна чахчы бу республикабыт сайдыытыгар кини көрүүлэрэ хайаан даҕаны бу биһиги олохтоохтор, республика олохтоохторо ол ону билиэхтээхпит, үөрэтиэхтээхпит диэн буоллаҕа дии. Кини айымньыларыгар төннөн кэлэр буоллахха диэтинэ Рустам Николаевич эн хоһоннооххун дии. Бу 2007 сыллаахха биһи өссө студеннарбыт онно эмиэ үбүлүй буолбута. Бу интэриэһинэй диэн кинилэр били төрөөбүт сыллара 5 сыл араастаах. Инньэ гынан куруук маны хайдара сиэтиэ сылдьар курдуктар. Литератураҕа даҕаны бу тэрээһин даҕаны тэрийэргэ онон ити хайдара эмиэ туох маннык биэрэр, уратыны биэрэр бу тэрээһиҥҥэ. Ситэрсэн биэрэр курдуктар дии бэйбэлэрин. Ол хэтте сыллаахха били боролааһыгар бэлим били балаҕаннара баар. Онно ол кэмҥэ Афанасий Николаевич баар, бу Елизавета Степановналаах иҥин наһаа үчүгэйдик барытын олох кэпсээбиттэрэ. Мин Афанасий Николаевич онно ол ыаллар олорбуттара. Онтон мин бу манан сылдьан баран итиннэн туох суол баар этиҥин диэн барытын ыйан көрдөрбүтэ үчүгэй баҕайытык. Ону устар иҥин диэн оччолорго туох тиийбэт, өй тиийэхтээбэт. Камера. Ону хайдар иһин тохтуохха хөбөтө, дьаһаныахха хөбөтө. Ону мунньах кэмигэр кыра били туох ити оруобуна билиҥҥин галерея оннугар кыра кулууп баар этэ. Ол ол онно буолбута мунньах. Дьэ ол онно олорон эрэммин бу Даниловтар уопсайынан образтара тиит мас курдук диэн. Тиит хаамай кытаанах биһиги хотугу тиит маспыт курдук эбит диэн. Кинин оннооҕор бу хотугу тыаллар булгуруппаттар сөрөөбөттөр. Кини билигин кыратык омуннаан эттэххэ биһиги нуучча кэлиэн иннинээҕи даҕаны кэмҥэ үүнэн саҕалаабыт тиит мастарбыт билигин даҕаны турар буолуохтаахтар диэн. Оннук уһун үйэлээх диэн. Оннук үйэлээх мас үрдээх аҕыйах аан дойдуга даҕаны. Инньэ гынан бу кинилэр үйэлэрэ ол айар үлэлэринэн иҥиннэринэн чаманнык сиэттэрэн тиит мас ини бии Даниловтарга диэн хоһоону ол хонно тута олорон эрэ суруйбутум. Манна бу бастакы кинигэбэр ол суруллубут. Сыла ыйа уонна күнэ эмиэ баар. Бу 2007 сыл муус устар хүрбэ күнэ диэн. Онон ону ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллэ. Тиит мас ини-бии Даниловтарга. Кэм кэрдии, кэрдиллибэт кирбиилээх дьүүлүгэр, кэрэ дайды кэтит кэскиллээх киил тиитэ буолан, күн сырдыгын күндү түөрэҕэр күннэтэ тардыһарга көҕүлүүр үөрэтэр, күөмчүтэ суох сирдиир көҥүл ырыата. Кэлэр үйэ көнтөстөөх өйүгэр көтүрдэх аайы хоҥнубат, көннөрү көрдөххө көстүбэт көҕүөр мандар күлүгүн санаттын диэн. Титинник кылгас хоһоон суруллубут. Упсайынан бу көҕүөр диэн били киһини харыстыыр, араҥаччылыыр диэн хахалар билигин туох баарга барытыгар маннык хайдара бэлиэ оҥороннор тарҕатан, чугаһатан хатыыллар. Хүндээн тириһини итэмиэ. Ону бу маннык улуу дьоммут туох эрэ ман улахан суолталааҕы омук таһымыгар суолталааҕы оҥорбут дьоммут эмиэ оннук кинилэр ааттара. Кинилэр ааттарын ааттаатаххына оннооҕор омуктар сирэйдиин харахтыын уларыйа түһэллэр. Оннук интэриэһинэй. Бу омукка баар улахан улуу ааттар диэн. Бу Рустам манын түшүбө хоһоону эфте бэт хуруйтугар тиит мастуһунан. Ити тиите туохха мутаахха бар, ха? Ити буллаана мутаахтан где-то 2 километр курдук эргиминен турар. Ол онно турааран киһи маннык куһар хиринен түөрт аҥар метре эргимтэлээх. Үс киһи нэһиилэ куһар тиитэ турар итиннэ. Улахан да битэ. Ол билигин да үүнэн турар, онно Рустам да аныгыр экеллэххин ол тиити биһэн я. Аян даҕаны кустарыахпыт, көрдөрүөхпүт диэн этэбин. Кыдьык бу Софрон Данилов онна Семен Даниловтар бу опсен суруйааччылар союзтарыгар улахан сабыдыаллаах онно тахалайбыт чон буллахтара диэн Наталья Ивановна. Семен Петрович Саха сирин суруйааччыларын союһун 17 сыл халайбыта. Онно самый уустук кэмнэргэ бу буржуазный национализмы кытта охсуһуу кырдьыгы таһаары биһиги классиктар бут бобулла иллибит кэмнэригэр ол туһугар охсуспут киһи буолар. Онна кинилэр ааттара норуокка тиийбитин кэннэ аны нууччалыы тылбаастатыыга турунар кини. Ол курдук Владимир Солоухинынан Өксөкүлээҕи тылбаастатар, Алампаны тылбаастатар, онна олоҥхобутун тылбаастатар нууччалыы Державины булан ылан Владимир Державины ол тылбааһа күн бүгүнүгэр үлэлии сылдьар. Ити биһи дьэ хотору-хотору олоҥхо ЮНЕСКО шедевра буолла диибит. Ол Семен Петрович тэрийбит тылбааһыгар олоҕуран французтуу уонна английскайды тылбаастаан итиси тиһиллибитэ. Иннигэнэн бу улуу дьоннор күн бүгүнүгэр үлэлии сылдьаллар диэн этиэхпин баҕарабын. Вера Сафроновна, оттон билэн турар бу Софрон Петрович аҕа быһыытынан кини наһаа амарах буолуохтаах диэн хайдах эрэ мин толкуйдуубун. Мин урут суруйбуттаахпын, только ньучалытыынан. Аны ньучалытынан ааҕарбын көмүөххүттэ. Пожалуйста. Мы с детства знали, что наш отец известный писатель. Но это никак не связывалось с какими-то привилегиями в жизни. Если мы достигли успеха в своей профессии, то это было не благодаря, а даже вопреки обстоятельствам. На формирование нас как личности повлияла та атмосфера, которая была дома. У отца была большая библиотека, было много редких книг. Он заложил у нас в семье неписанный моральный закон, и мы все старались его не переступать. От него мы узнали, что такое добро и зло. Он читал нам стихи, привил любовь к музыке и к серьезным наукам. Мы знали, что его восхищали в людях такие качества, как независимость в суждениях и поступках, высокий профессионализм и истинный талант. Наш отец был для нас идеалом умного, порядочного человека, моральные принципы которого так гармонично сочетались с его внешним обликом. Его ум дополнялся тонкой душой, способной все понять и о многом догадаться. В семье он был в курсе личной жизни каждого из детей. Он знал подробности нашей жизни и дома, и на работе. Он любил своих внуков, своих зятьев, невестку, и никого не выделяя, всех любил одинаково сильно. И всем нам, детям, он передал ориентир на общечеловеческие ценности. И мы старались жить так, чтобы ему не было стыдно за нас. Спасибо. Дьик даҕаны бу үөрэх даҕаны, билии даҕаны биэриитинэн туох бөҕөтө буоллаҕа дии. Кыһамньы, бу төрөппүттэригэр кыһамньы, оҕолоргор кыһамньы ол барыта кырдьык көстөн турар онна айымньыларыгар да көрдөххө кини хайдах курдук бу оҕолорун таптыыра, төрөөбүт дойдутун таптыыра уонна инники кэлэр көлүөнэҕэ кыһамньы хайдах буолуохтааҕай бу инники олохпутугар биһиги хайдах буолуохпутуй, хайдах гыннахпытына биһиги дьоллоох буолуохпутуй диэн хайдах эрэ ол оннук ис хоһоонноох кини суруйар дии саныыбын. Дьэ биллэн турар Софрон Петрович музалаах буолуохтаах дии кинини бу суруйарга кынаттыыр, көҕүлүүр киһи баар Мария Егоровна. Ким туһунан кэпсэтиэхиҥҥэр? Мария Егоровнаны биллэн турар мин санаабар дьоллоох суруйааччы, дьоллоох киһи итинник кэргэннээх буолар. Тоҕо диэтэххэ бу наһаа элбэҕи ити бүгүн Талибан эттэ дии туох биир саамай элбэх романы суруйбут киһи арааһа суруйааччы буолуо диэн. Итини барытын бу Сопром Петрович дьыалатын сааһылаан барытын үчүгэй баҕайы ити серия биһи үөрэнэ сырыттахпытына тахсыбыт ити серия студенныы сырыттахпытына иннигэнэн биһиги хороҕор стипендиябыт кыра хантан улахан буолбатах буоллаҕа дии. Ол гынан баран чэ үчүгэй кинигэ халыан кэриэтин стипендия бүттүн диэн баран биһи тохтуур этибит. Хайаан да атылаһар этибит. Уонна Мария Егоровна көссөөччүбүт, дом бэчээт дьиэтигэр куруук кини сылдьааччы. Онно бу бастаан билбэт буоллахпыт дии. Онтон дьэ ким эрэ билиһиннэрбитэ, араһа Саба Иванович билиһиннэрбитэ буолуо. Кини эмиэ онно Чураанчыкка үлэлиир этэ. Онтон ыла олох куруук дорооболоһор, оннук билсэр этибит. Мария Егоровна уопсайынан бу суруйааччы кэргэнин быһыытынан эмиэ феномен киһи. Ити үйэтитии эрэ боппуруоһугар буолбатах, Софрон Петрович бу айар үлэтигэр ити бэлээҕи үтүмэни суруйарга наһаа элбэх бириэмэ наада. Иннэ кини эмиэ били дьиэтээҕи кыһалҕаттан арыйдаҕына тэйэн, ол айар эйгэтигэр киирэн суруйарыгар условия оҥоруоххун наада. Онно барытын бу биллэн турар сүрүн улахан өттүн мэханаабар Мария Егоровна бэйэтигэр ылбыт буолуохтаах диэн толкуйдуубун. Инньэ гынан вот киниэхэ биһиги көлүөнэ куруук умнубаккабыт эрэ Хопром Петрович аата ааттанар буоллаҕына махтаныах кэриҥнээхпит. Уопсай сүбэннэн Москваҕа Центральный дом литераторов бу Наталья Ивановна кытта эмиэ бараммыт улахан тэрээһин тэрийиэхтээхпит. Москвалары кытта постпредствоны кытта үлэлэһэ олоробут. Манна биһитинеттон Саха Республикатын культура министерствота өйүүр. Онтон кинилэри кытта баһарсаммыт бу ахсынньыйга түмүктүүр тэрээһини онно ыытыахтаахпыт диэммит былаанныыбыт. Биллэн турар ол сүүс сааһа бэлиэтэнэр киһи кини тэҥҥэ алтыспыт дьоно суоҕун кэриэтэ. Ол гынан баран кини кинигэлэрин таһаарсыбыт, тылбаастаспыт дьоннор аҕыйах да буоллаллар бааллар. Оннуттан биһи онно тиийэммит бу атын республикалартан ыҥырыахпытын баҕарабыт дьоннору. Софрон Петровиһы атын национальнай суруйааччылар улаханнык сыаналыыр уонна үрдүктүк тутар киһилэр этэ. Ол курдук казах поэта тон улуу киһи Алжас Сулейменов это мой учитель диир этэ. Дьикирдьик олус интэриэһинэй тэрээһиннэр күндү көрөөччүлэр эһигини күүтэллэр. Бүгүн биһиги олус элбэҕи биллибит. Бу чахчы тапталлаах суруйааччыбыт, народнай суруйааччыбыт сүүс сааһын туолуутугар бу бэйэтин төрөөбүт улууһугар, биһиги республикабытыгар үгүс элбэх тэрээһиннэр буолуохтара. Ол тэрээһиннэргэ бары көхтөөхтүк кыттыахайын диэн мин эһигини ыҥырабын. Ол курдук оҕолорбутун, ыччаттарбытын ити тэрээһиннэргэ сырытыннаран, оттон бу Горнай улууһун олохтоохторо олох биһигини үөрэ-көтө көрсүөхтэрэ диэн олох биһиги эрэнэбит. Уоннаттан чахчы даҕаны төрөөбүт дойдуну таптыахайыҥ, төрөөбүт дойдубутун сайыннарыахайыҥ, төрөөбүт дойдубутун бу инники көлүөнэҕэ утары уунар курдук харыстыахайын диэн биһиги бу народный суруйааччыбыт Сопрон Данилов кэриэс тылларын умнубаккабыт, кинини Куруук өйдүү саныы сылдьыаххайыҥ. Күндү доҕоттор, бүгүн биһиги биэриибитигэр кэлбит ыалдьыттарбытыгар ис сүрэхпититтэн махтанабын уонна салгыы эһиги айар үлэҕитигэр уоннуттан тэрээһиннэргитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Кэлэр кэрэ кэпсээҥҥэ көрсүөххэ диэн.